Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. No third term for Adama Barrow 2026 Forum. Ka naa ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré. M be ali daani la doroŋ, ali ye yamfa n ye. Ŋa ɲiŋ nataaloo ɲiŋ kii naŋ, aniŋ ɲiŋ text ɲiŋ, safeeroo ɲiŋ. Bari m be safeeroo ɲiŋ, m be a fatanfansi la ali ye Mandinka kaŋo to. Kaatu a be kummaayaa la baake le, m be kata kuwolu mennu ke kaŋ. Puru ŋa a loŋ ka a fo ko, right now, n dammaa nte de. Ali si ɲiŋ loŋ ko n dammaa nte. N na ɲiŋ movementoo ɲiŋ, Africa be n fee le, ECOWAS be n fee le, anduŋ duniyaa be n fee le. A be safeeriŋ ne, anduŋ audiolu be keeriŋ ne. So woto wo kamma la, ntolu tooɲaa be ntolu le bulu. Anduŋ ntolu le be siloo fanaŋ kaŋ. Bari wo kamma la ali si n so ŋa ɲiŋ safeeroo ɲiŋ, meŋ be safeeriŋ, muŋ ne fota jaŋ, i si a je ko moo jamaa si a kalamuta. Ko tubaaboolu ka a fo meŋ na, we are not alone. M maŋ kiidee, anduŋ m be tooɲaa le kaŋ, m be siloo le kaŋ. Yoo, woto baadiŋolu, meŋ be ɲiŋ kuwo ɲiŋ to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa believe, ŋa self confidence soto, ŋa believe n faŋolu la ko what we are doing is the right thing, and it is always right to do the right thing. And now is the time to do the right thing. Kuu kendoo, niŋ i be wo kaŋ, i be kuu kendoo ke la, waati te wo la. Kuu kendoo i si wo ke le waati wo waati. Anduŋ saayiŋ ne mu a waatoo ti ka kuu kendoo ke. Woto ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa kuu kendoo ke. Muŋ ne mu kuu kendoo ti? Wo le mu ŋa tooɲaa sabatindi. Muŋ ne mu kuu kendoo ti? Wo le mu ŋa n na ɲiŋ new draft constitution o ɲiŋ ŋa a sabatindi. Anduŋ n si a ke noo le. Power belongs to the people. M be moolu soto la le, mennu ye a loŋ ko wolu i maŋ bankoo je, i ye i faŋolu le je. Bari wolu kana ntolu stop. M be moolu soto la le, mennu ye a loŋ ko i maŋ i diŋolu je, i ye i faŋolu lelu je. Bari wolu maŋ ɲaŋ na n stop la. M be moolu soto la le, mennu ye a loŋ ko i maŋ i mamariŋolu je, i ye i faŋolu lelu je, bari wolu maŋ ɲaŋ na n stop la. M be moolu soto la le, mennu ye a loŋ ko i buka i miira generationolu mennu ye a loŋ ko i maŋ wuluu foloo. Puru ŋa bankoo dii wolu la, bankoo meŋ ye a loŋ ko i si i faŋ nafaa noo. Puru ŋa bankoo dii wolu la, bankoo meŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ meŋ soto, wolu si wo soto. Ɲiŋ bee taataa naata wo le mu. Niŋ a te ko fankuŋ kiliŋ nafaa le mu, m bee bi taa le ŋa taa ŋa a ɲiniŋ faŋolu ye. Bari hani, ntolu maŋ fankuŋ kiliŋolu je, ntolu ŋa bankoo le je, ŋa n diŋolu le je, ŋa n diŋolu la saama le je, mamariŋolu la saama. Aniŋ generationolu mennu faŋolu ye a loŋ ko i maŋ wuluu foloo. Adama Barrow maŋ right soto ka taa third term la. Adama Barrow maŋ right soto ka third mandate o ɲiŋ soto. I ka meŋ fo ka a fo ko 1997 constitution is a bogus. Wo constitution ɲiŋ is a bogus constitution. Wo constitution ɲiŋ is an individual constitution. M bee ŋa wo loŋ. Wo constitution ɲiŋ i ye a manipulate le more than 50 times. I ye changesolu mennu ke jee. Ɲiŋ draft constitution o ɲiŋ a maŋ moo against. Ɲiŋ new draft constitution o ɲiŋ maŋ moo wo moo against. A beteyaata Gambia ne, because Gambia diŋolu bee la voice be jee. Gambia diŋolu bee la voice be jee. Ali abaraka, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touré. Yoo, anduŋ baadiŋolu, niŋ ali ye i lamoyi, ŋa ɲiŋ meŋ bondi ali ye ɲoo to teŋ, ali be a je la le ko ECOWAS be ntolu le la side. ECOWAS be two term, ECOWAS be looriŋ wo le to. ECOWAS ye Macky Sall la ɲiŋ two term ɲiŋ, Macky Sall ye ka taa third term, ECOWAS ye a welcome le. France ye a welcome le, EU ye a welcome le, America ye a welcome le. So therefore, niŋ ntolu fanaŋ bulata Senegal sinnoo kaŋ, M be the same support le soto la n na bankoo kaŋ Gambia jee, because already we are in the majority. Bii Gambia majority maŋ lafi Adama Barrow ye taa second term la. We are in the majority. Anduŋ in Africa, we are in the majority. Because bii niŋ i ye Africanoolu ɲininkaa, i ye Africa bankoolu ɲininkaa, jamaa baa, majority be a fo la le ko i lafita i la president le second term dammaa ke. First and second term a ye baŋ. So the majority is there for second term even in Africa. Europe wo te fo la, America te fo la. So we are fighting a just cause. We are fighting a legitimate cause. Anduŋ m be tooɲaa le kaŋ, m be meŋ ke la kaŋ, tiliŋo le mu, tooɲaa le mu. M be meŋ kata kaŋ, tiliŋo le mu, tooɲaa le mu. Anduŋ duniyaa be m fee le, Gambia be m fee le, Africa be m fee le. Yoo, baadiŋolu, nte la final analysis a bi taa daameŋ, wo le mu ɲiŋ 1997 constitution o ɲiŋ ti. Ɲiŋ 1997 constitution o, niŋ term limit o te jee. Bari ɲiŋ 1997 constitution o ɲiŋ, i ye ɲiŋ constitution o ɲiŋ amend le more than 50 times. Yaya Jammeh niŋ a la moolu, ɲiŋ constitution o, i ye a faliŋ, i ye a faliŋ, i ye a faliŋ, meŋ taata fo falindiri 15 niŋ feŋ. So ɲiŋ constitution o niŋ kumu kayiti kenseŋo le mu. Ɲiŋ constitution o ɲiŋ bii, a ye Yaya Jammeh nafaa ɲaameŋ, a be Adama Barrow le nafaa kaŋ. Constitution o ɲanta banku diŋolu le nafaa la. Constitution o maŋ ɲaŋ na moo kiliŋo nafaa la. Anduŋ, ntolu already, ntolu ŋa draft constitution o ɲiŋ soto le. Gambia diŋolu la draft constitution o ɲiŋ be jee le. Niŋ a tara nuŋ ko constitution koteŋ ne te jee, draft constitution o te jee at all, maybe wo faŋo a si justify noo le ko Adama Barrow la ɲiŋ 1997 constitution o, because wo le be jee. But there is a constitution, there is a draft constitution meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee le diyaamuta wo draft constitution ɲiŋ na, biriŋ Gambia fo Gambia i banta a la. Anduŋ bii ntolu ŋa wo draft constitution o ɲiŋ, ŋa wo le demand ko wo le ɲanta naa la, anduŋ wo le bi naa. Because muŋ ne keta jaŋ, constitutional coup d'état le keta. So therefore, ntolu mennu be no third term for Adama Barrow 2026, we have all legitimacy puru ka a je ko Adama Barrow kana taa 2026. Because constitutional coup d'état Adama Barrow ye wo le ke. A ko niŋ i ye wo moo siifaalu soto parliamento to, mennu ye a loŋ ko i be duŋ na president la juloo la, mennu ye a loŋ ko i be president Falikulu tentu la, waati wo waati, i be soŋ na ka constitution ɲiŋ ka a tiɲaa puru president dammaa la kunkiliŋ nafaa. A ko woto Africa ŋa problemoo soto le. Anduŋ ŋa koleyaa soto le. Banzea meŋ mu MP ti ECOWAS, a ye ɲiŋ yitandi ko ate, a kafuɲoolu, a MP ɲoolu, mennu ye a loŋ ko jamaa be ECOWAS kono, a ko i be dewundiŋ baake le puru ɲiŋ kamma la, mammaŋo meŋ bi taa ke la. Mammaŋo meŋ bi taa ke la ɲiŋ kamma la, bankoolu mennu ye a loŋ ko i lafita taa la, i la president lafita taa la sanji sabanjaŋo la. A ko duŋ fanaŋ a dewunta a la député mooɲoolu mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ hamoo soto ka ɲiŋ presidentolu tambindi. A ko a silanta baake. Wo be maakaŋo meŋ samba la naŋ, a be tenkumbaliyaa meŋ samba la naŋ, puru ka ɲiŋ presidentolu sembentuyaa, i ye taa sanji saba, taa taamoo ɲiŋ na. I ye a ɲininkaa fo ɲiŋ ECOWAS la ɲiŋ president meŋ be jee saayiŋ teŋ, meŋ mu Nigeria la president ti, i ka a fo meŋ ye Bola Tinubu. Fo wo ye kuwolu je ɲaadii le, niŋ a naata ɲiŋ third term la, komeŋ ka taa mandaa sabanjaŋo la. A ko Banzara, meŋ mu MP ti ECOWAS, a ko wo niŋ ko mu wo sorita baake le, komeŋ ka a loŋ Nigeria la Tinubu ye meŋ miira. A ko bari kuu keta Nigeria, daameŋ ye a loŋ ko, Tinubu ko Nigeria la tuloo, saayiŋ tuloo, essence o, crude oil, a te ke la essence o ti Nigeria ye banta la. Crude oil o ɲiŋ, i be a refine la le, a ye ke essence o ti Nigeria jee. Anduŋ wo kuwo ɲiŋ wo loota le. A ko tumoo meŋ a ye wo ke anduŋ wo kumoo loota, woto a ye a jiki ko niŋ Tinubu pareeta, a loota, a pareeta, a diyaamuta ɲiŋ third term kuwo la, tumandoo baato, ɲiŋ third term kuwo be bo la le, second term o ye loo, moo kana tambi second term la. So ɲiŋ ne le fota ɲiŋ safeeroo ɲiŋ to. Ŋa naa n na personal analysis dii ali la. Bari Adama Barrow, wo maŋ ɲaŋ na taa la third term la. So n ko, no third term for Adama Barrow 2026. Biriŋ ɲiŋ ECOWAS la ɲiŋ MP, meŋ keta ɲiŋ Bangura, a ye ɲiŋ fo ko, ntolu faŋolu le mu n faŋolu jawoo ti. Ntolu faŋolu le ka ɲiŋ problemolu create. N faŋolu le ye ɲiŋ problemolu saabu. Ntolu faŋolu, n faŋolu le mu n faŋolu jawoolu ti. Because a ye ɲiŋ fo ko n na MP-olu, wolu le ka ɲiŋ saabu. Anduŋ ŋa a miira n ɲanta democracy, n ɲanta a loŋ na n lafita democracy ɲaadii la. Bari n na MP-olu, n na parliamentarians-olu, wolu le ka ɲiŋ saabu, because jamaa jamaa parliamentarians-olu, n na député-olu, wolu le ka ɲiŋ president-olu taa i ka i sembentuyaa parliament-o ɲiŋ kono. I ka n na constitution-o ɲiŋ, i ka a taa, i ka a bee taa, i ye a bee dundi ɲoo to, puru ɲiŋ kamma la ka third term-o dii ɲiŋ president-olu la. N na parliament, n na member of parliament, député-olu, wolu le ka ɲiŋ maaɲaa ke. A ko wo kamma la woto, ntolu faŋolu le mu n faŋolu jawoolu ti. A ko biriŋ a be diyaamu la, just political tension-o meŋ banta Senegal teŋ. Mister Bangura ye ɲiŋ fo ko, a ye MP-olu, Senegal la MP-olu, a ye wolu le blame puru kuwolu mennu keta, député-olu, a ye wolu le blame. A ko ate faŋo la colleague doo be jee, ate faŋo la MP colleague doo be jee, komeŋ a la MP friend-o doo be jee, i ka a fo meŋ ko Wilane. Senegalese MP le mu ɲiŋ ti. A ko wo Wilane, wo faŋo, a ye Macky Sall la ɲiŋ third term ɲiŋ, a ye a support le. Fo biriŋ kuwolu koleyaata, wo koolaa le mu a naata a sondomoo faliŋ. A naata Macky Sall against ɲiŋ third term. Bari wo député wo, wo loota Macky Sall fee le, ko Macky Sall ɲanta third term-o ke la le. Bari biriŋ kuwolu kandita, kuwolu kandita, a naata naa faliŋ. A ko ate a surprise-ta baake. Moolu mennu la fahaamuroo be wo ɲaama, ko wolu si wo maaɲaa siifaalu ke. Anduŋ ɲiŋ ne be faariŋ n na parliament-o to. Ka constitution-o ɲiŋ taa tilimbaliyaa kaŋ, ka constitution-o ɲiŋ yelemandi puru moo kuŋ kiliŋo la nafaa kamma la. A ko woto niŋ i ye wo moo siifaalu soto. Bari niŋ ali ye koroosiroo ke, niŋ n ko ntolu la constitution-o bii meŋ be jee, wo maŋ term limit-o te wo to. N ko i ka wo le to jiibeŋ, i ka wo le to, i be bamburiŋ wo le kooma. Bari muŋ ne ye a tinna ntolu la constitution maŋ third term soto? Bii ntolu ɲanta constitution kutoo le soto la. Gambia bii, niŋ Adama Barrow ye a ke a ɲaama, constitution kutoo wo le ɲanta tara la bii Gambia. Bari constitution kutoo, jumaa le wo la tara baliyaa ɲiŋ, jumaa le wo saabu? A maŋ ke Gambia diŋo le ti de. Bii niŋ i ye a je ntolu maŋ constitution kutoo soto, wo maŋ ke Gambia diŋolu la fault-o ti de. Wo mu Adama Barrow la fault le ti, aniŋ a la MP kuruŋolu la fault. Bari Gambia diŋolu wolu diyaamuta le. Anduŋ Gambia diŋolu la diyaamoo a seneyaata le through ɲiŋ new draft constitution-o ɲiŋ. Gambia diŋolu, we have spoken. Ntolu diyaamuta le. Anduŋ ntolu la constitution-o be jee le. Jumaa le n na constitution-o ɲiŋ coup d'État, jumaa le n na constitution-o ɲiŋ delay? Adama Barrow aniŋ a la proxy MP-olu. So woto keleyaata le. Gambia diŋolu wolu ye i la diyaamoo ke le. Gambia diŋolu wolu ye i la choice ke le. Gambia diŋolu ye i la constitution-o soto le. I ye Gambia diŋolu la voice ɲiŋ taa, i ye a fayi ɲaamoo kono. Yoo, niŋ a naata Gambia la situationo la. Meŋ fota wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, ntolu maŋ term limitoo soto n na ɲiŋ constitutiono ɲiŋ to. A ko bari wo ɲaa wo ɲaa nandiŋ, i si ɲiŋ fo noo Adama Barrow ye ne, puru ɲiŋ kamma la a kana taa third term, aniŋ fanaŋ i be ECOWAS yaamari la, puru ECOWAS niŋ bundaalu si naa aniŋ siloolu ye naa, meŋ si a tandi ɲiŋ peresidaŋolu la ko i maŋ ɲaŋ na taa la third termo ɲiŋ na. Aduŋ niŋ wo keta, wo le be Adama Barrow maakoyi la, ka a yitandi Adama Barrow ye ko i ɲanta jii la le, niŋ i la termo ɲiŋ banta, i maŋ ɲaŋ na continuer la ka taa third term la. Adama Barrow ɲanta step down la le, Adama Barrow ɲanta i dahaa la le. Ɲiŋ ECOWAS la ɲiŋ MP-lu ye ɲiŋ ne safee, aduŋ i ye ɲiŋ ne fo. Bari i ye ɲiŋ ne fanaŋ fo ko, a ka muluŋ ne ko Adama Barrow a be a fo la le a bi taa third termo la. ECOWAS la ɲiŋ ɲaatonkoolu ye meŋ je, a ka muluŋ i fee wo le la. Bari i la yaamaroo mu meŋ ti Adama Barrow ye, wo le mu ɲiŋ ti ko a kana taa third termo ɲiŋ na. A kana taa mandaa sabanjaŋo ɲiŋ na. Yoo, baadiŋolu, safeeroo to ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti ECOWAS la MP. Ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti ECOWAS la MP i be ɲiŋ third term kumoo ɲiŋ fo la West Africa. Aniŋ biriŋ i si a fo Macky Sall ye a fo ko a be dahaa la, a maŋ taa loo la. Ɲiŋ ne mu siiɲaa fulanjaŋo ti ECOWAS la MP-lu be third term kumoo ɲiŋ fo la. Lookuŋ kiliŋ koomanto, chairmano, ECOWAS la chairmano, meŋ mu Parliament Committee, niŋ a naata politikoo la karoo la, ECOWAS la chairmano, wo bota Liberia le, MP Melvin Snowe Junior. A ye Adama Barrow yaamari ɲiŋ na ko Adama Barrow a si a miira baake, a kana taa mandaa sabanjaŋo la. A kana loo mandaa sabanjaŋo la. Anduŋ a kana constitutiono use puru ka a faŋ samba mandaa sabanjaŋo la. I ka a fo meŋ na ko constitutional technicalities. A kana wo use puru ka taa mandaa sabanjaŋo la. Niŋ wo bota jee, i ka a fo meŋ fanaŋ ye ko Emmanuel Kwasi Benzala. Wo fanaŋ, a fanaŋ be ɲiŋ ECOWAS la ɲiŋ kafoo ɲiŋ ne kono, regional bloc. A ye kumaasiroo ke ka peresidaŋolu yaamari, mennu ye a loŋ ko i lafita taa la third term la. Anduŋ a lafita meŋ na, Senegal la Macky Sall ye meŋ ke, i fanaŋ ye wo ke. Anduŋ a be yaamaroo dii la ko ECOWAS, i ɲanta jiiberi ke la bankoolu la mennu be ko Gambia, meŋ be ko Togo, meŋ be ko Benin, aniŋ meŋ be ko Ivory Coast. Puru ɲiŋ kamma la, i kana taa mandaa sabanjaŋo la, i la peresidaŋo la. Yoo, niŋ a naata Gambia la situationo la, meŋ fota wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, ntolu maŋ term limitoo soto n na ɲiŋ constitutiono ɲiŋ to. A ko bari wo ɲaa wo ɲaa nandiŋ, i si ɲiŋ fo noo Adama Barrow ye ne, puru ɲiŋ kamma la a kana taa third term, aniŋ fanaŋ i be ECOWAS yaamari la, puru ECOWAS niŋ bundaalu si naa aniŋ siloolu ye naa, meŋ si a tandi ɲiŋ peresidaŋolu la ko i maŋ ɲaŋ na taa la third termo ɲiŋ na. Anduŋ niŋ wo keta, wo le be Adama Barrow maakoyi la, ka a yitandi Adama Barrow ye ko i ɲanta jii la le, niŋ i la termo ɲiŋ banta, i maŋ ɲaŋ na continuer la ka taa third term la. Adama Barrow ɲanta step down la le, Adama Barrow ɲanta i dahaa la le. Ɲiŋ ECOWAS la ɲiŋ MP-lu ye ɲiŋ ne safee, anduŋ i ye ɲiŋ ne fo. Bari i ye ɲiŋ ne fanaŋ fo ko, a ka muluŋ ne ko Adama Barrow a be a fo la le a bi taa third termo la. ECOWAS la ɲiŋ ɲaatonkoolu ye meŋ je, a ka muluŋ i fee wo le la. Bari i la yaamaroo mu meŋ ti Adama Barrow ye, wo le mu ɲiŋ ti ko a kana taa taa taamoo ɲiŋ na. A kana taa mandaa sabanjaŋo ɲiŋ na. Niŋ ali ye ɲiŋ nataal foloo jiibee, ɲiŋ ne mu Faure Gnassingbé ti, Togo la peresidaŋo le mu. Ɲiŋ faamaa ye sanji 38, a faamaa ye wo le ke peresidaŋyaa la Togo. Sanji 38. A faamaa faata 2005. 2005 niŋ saayiŋ teema, ɲiŋ ne be jee, Faure Gnassingbé. Meŋ be wo bala wo le mu Adama Barrow ti. 2016 leŋ Adama Barrow naata. Adama Barrow ye, a be a la two taamoo baŋ na 2026. Bari a maŋ ɲaŋ na continuer la ka tambi 2026 la. Meŋ be wo kaŋ, wo le mu Guinée Bissau la peresidaŋo ti, Umaru Sissoco Embaló. Meŋ be safeeriŋ jaŋ, baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko Ghana la MP, wo le ye ECOWAS yaamari ko ECOWAS ye feeroo bee ke taa taamoo kana ke Gambia. Ɲiŋ ne mu headline o ti. Ghanaian MP advises ECOWAS to avert third term bids in Gambia aniŋ banku kono, Gambia and others. Ghana la Member of Parliament, wo le ye wo kumoo fo.